האט מען גערופן די קאזשיקער רב. רבי הירש לייב האט מען גערופן. ער איז אומגעקומען ביים קריג ביי די רשעים. ער איז געווען א סאכאטשאווער תלמיד, א סאכאטשאווער חסיד, דער הייליגער קאזשיקער רב. נאך די פטירה פון ר' מאיר שפירא האט מען אים געמאכט ראש ישיבת חכמי לובלין. ער האט נאך געהאט א זכות צו הערן פון אידן וואס זענען געווען זיינע תלמידים. וואס רעדט מען פון דעם ר' הירש לייב? ווען ער איז געווען 12 יאר האט ער באקומען דעם ערשטן ישיבה פון דעם אבני נזר. פרעגט א קשיא אבני נזר שרייבט אין תהלים החריף והשלם. ר' צבי אריה פראמער, א יונגעלע פון 12 יאר שרייבט צום הייליגן אבני נזר. גרעסטע גדולי הדור האבן געציטערט, שרייבט אים א קשיא אויף מיר, פרעגט וואס א סימן דארט. שפעטער איז ער געוואקסן ביים אבני נזר אין שטוב, געווען א יתום פון א טאטע. שפעטער איז ער געוואקסן און געווארן רב אין קאזשיקלוב, געוועזן א שטעטל אין פוילן. ער איז געוועזן מסעודתו בריסק. תשובת ארץ צבי, אלע גדולי הדור, דער אלטער גערער רבי שרייבט אים א שאלה להלכה, פארשטיי מיר נישט און ער ענטפערט צו כל הגדולים מיט אזא ענווה מיט אזא שפלות, ער ענטפערט צום גערער רבי, חתמ'ט ער מיט די מאמע'ס נאמען, שוין אסאך שבחו חסיד, אבער ער שרייבט צום גערער רבי'ן א בריוו חתמ'ט ער זיך מיט די מאמע'ס נאמען. געווען א איד אין תל אביב ר' משה זילבערבוים האט געזאגט אז ער האט געזען א בריוו פון גערער רבי'ן צו קאזשיקלובער רב, האט ער געזען אז דער אלטער גערער רבי חתמ'ט זיך מיט זיין מאמע'ס נאמען א בריוו צו קאזשיקלובער רב, דאס איז שוין א גרויסער ווארט. גרויסער האט געקענט ר' משה זילבערבוים. אה משה, איר האט געקענט ר' משה זילבערבוים. געבוירן אין גער, גערער געוועזן א מארקישער. שפעטער געווען א גערער חסיד איז א צייט א דאגה. אביסל שווער צו פארדייען אין גער האט מען נישט אזוי ליב געהאט אבער אזוי פלעגט זיך נישט איינגעבן. דער אלטער גערער רבי האט מסכים געווען צו קאזשיקער רב מיט די מאמע'ס נאמען. פלא ופלא. פארשטייט מען אז מ'האט צו טון מיט א שרף, א געטליכע מענטש. ס'איז געוועזן א למדן מופלג, עצום ונורא, הקיץ קלצי. א חסיד אמת, א איבערגעגעבענער בלב ונפש, מיט א שפלות מיט א ענווה. געהאט פון הרב פיקארסקי, ר' יצחק פיקארסקי איז געוועזן א חשוב'ער רב אין אמעריקע. ער איז געוועזן א תלמיד אין ישיבת חכמי לובלין, איר האט געקענט הרב פיקארסקי? הרב פיקארסקי אויף דער עלטער איז געווארן זייער מקורב צום ליובאוויטשער רבי, געקומען דארט צו התוועדות, ליובאוויטש האט געהאט צוויי גרויסע רבי'ס, איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, א פוילישע איד געווען, איך האב געלערנט מיט זיינס א זון, דער האט דערציילט א מורא'דיגע זאך, דער. ר' יצחק פיקארסקי, ער האט דערציילט אז דער אבני נזר איז נפטר געווארן י"א באדר תר"ה, האט ער געהאט א זון אן איינציגער וואס האט געהייסן ר' שמואל אורנשטיין ז"ל, א פאמיליע נאמען ר' שמואל האט געמאכט א ספר א באקאנטן שם משמואל, ער איז געווען דער זון פון דעם אבני נזר. אבני נזר געווען אן איידעם אין קאצק, הייסט ער אזוי געוועזן בן בתו פון דעם הייליגן קאצקער, דאס איז געווען די שם משמואל. שם משמואל איז נפטר געווארן 16 יאר נאך זיין טאטע תר"פ, איז געווארן רבי א זון פון שם משמואל רבי דוד. רבי דוד איז געווען רבי ביזן קריג, ער איז נפטר געווארן אין ווארשעווער געטא. און דאס איז געוועזן די דינאסטיע פון סאכאטשוב, קאצק, חתנו אבני נזר ובנו השם משמואל ובנו החסדי דוד, ספר חדש, אלע געוועזן גרויסע תלמידי חכמים ונגלים, גרויסע רביס, סאכאטשוב אין פוילן. און דער הערש לייב וואס מיר רעדן פון אים, דער קאזשיגלאווער רב, ער איז געוועזן נאך א בן בית ביים אבני נזר, און א חסיד. שפעטער איז ער געוועזן א חסיד ביים שם משמואל, און שפעטער פארשטייט זיך איז ער געוועזן א חסיד ביים חסדי דוד וואס דען וואס ווען דער חסדי דוד איז געווען יונג האט אים דער זיידע דער אבני נזר געזאגט גיי לערן ביי הירש לייב, הירש לייב זאל זיין דיין רבי און לערנען, איז ער געווען זיינס א תלמיד. אף על פי כן אזוי ווי ער איז געווארן רבי איז געווארן מוטל ובוותיק אף מיט אהבת דעם רבי, ס'איז געווען יונגער פון אים עטליכע צוואנציג יאר, ס'איז געוועזן זיין תלמיד, אזוי געוועזן אין פוילן איז געוועזן חסידות גאר שטארק, ס'איז זיך אינגאנצן מוותר געווען צו דעם רבי. ס'האט דערציילט הרב טאקארסקי אז אמאל האט מען געזאגט אין ישיבת חכמי לובלין אז ס'איז דא א קליין שטעטעלע נישט ווייט פון לובלין, און דער סאכאטשאווער רבי ר' דוד איז געקומען דארטן אביסל אפצורוען זיך, האט געהאט א קליין פלעצל האט געהייסן קאלומנע, אזוי ווי ס'איז אנגעקומען א טעלעגראמע אז דער סאכאטשאווער רבי איז דא אין א פלאץ לעבן לובלין, האט דער קאזשיגלאווער רבי געזאגט צום קאזשיגלאווער רב ראש ישיבת חכמי לובלין מען זאל נעמען א דראשקע, א דראשקע איז געוועזן צוויי פערד צו א עגלה, מען זאל נעמען א דראשקע און ער פארט צו זיין רעבן. און האט מיטגענומען א פאר תלמידים, איינער וואס איז מיטגעפארן איז געווען ר' יצחק טאקארסקי, האב איך אליין געהערט פון אים, און ער איז געוועזן מדינת ישראל, ווייל ער האט אויך געהערט קיין סאכאטשוב, זיין טאטע איז געווארן סאכאטשוב טאקארסקי, מען רעדט דארט, האט געבעטן מען זאל שטעלן א שומר, שלמה'לע, שמתי אותך שומר שלא ידברו, גם אלה שקרובים אליך, דארט האט זיך געבעטן מען זאל נישט רעדן, ס'איז דא אין ירושלים אסאך פלעצער ווי מען קען רעדן. מורי ורבותי, מען גייט ווייטער. פארט ארויס א דראשקע, א מרכבה פון צוויי פערד פון לובלין קיין קאלומנא. דארטן איז דא דער ר' דוד'ל סאכאטשאווער. דער ר' יצחק טאקארסקי איז געוועזן א בחור'ל, זיבעצן אכצן יאר, מיטגעפארן מיטן ראש ישיבה זיינעם מיט קיין ירושלים. מען קומט אן אט אט צו דעם פלאץ אין קאלומנא, מען גייט אראפ פון די מרכבה, מען דארף אריינגיין צום רעבן, צו ר' דוד'ל סאכאטשאווער, אזוי ווי איך האב אייך דערציילט אז דער ר' משה לייב איז געווען עלטער פון אים, נאך געוועזן זיין רבי בלימוד הנגלה. נו, אזוי ווי ער דארף אריינגיין צום רעבן טוט ער זיך אן א גארטל, אזוי ווי א חסיד, און איידער מען גייט אריין צום רעבן, געט א קוק דער רב טאקארסקי און ער זעט אז זיין רבי דער ראש ישיבה קען נישט צובינדן דעם גארטל. אזא גארטל, דא איז דא אפאר קורצע מנהלים וואס ווייסן זיי נישט וויאזוי מען גייט מיט א גארטל. אלע אלע נאך גיין מיט א גארטל, דערצייל איך אייך שוין ווי אזוי מען גייט מיט א גארטל. איך וועל דארפן אמאל גיין מיט א גארטל, משיח וועט דאך אוודאי זיין א רבי, און איך זיין א חסיד פון משיח. גייט מען מיט א גארטל דארף מען נעמען א גארטל, מען דארף אים צובינדן, אז נישט פאלט ער אראפ. איר ווייסט ווי מען גייט מיט א גארטל? אנדערע זאגן אז זייער שווער געגאנגען אונטערן חליפה מיט א גארטל. אזוי האט מיר איינער געזאגט. איר גלייבט נישט? נאר ביי נעילה ביום כיפור. אבער טאמער דער איד וואס האט מיר געזאגט וועט אייך מוכיח זיין אז איך מיין צו גיין מיט א גארטל. נישט איך ווייס, איך זאג אז א פרוי דארף גיין מיט א גארטל. אפשר האט איינער א איבעריגע גארטל, קען ער שוין מקיים זיין. דער מאסטער וועט בעטן צו א גארטל. האט עימיצער א גארטל? שוין דא א גארטל. שוין דא א גארטל. א חשוב'ע גארטל, א רבי'שע גארטל. נו. גוידל א ספר תורה. די דיכטערס עדות האבן אן עדות און א פסל'ע עדות אז הרב דיכטער איז קיינמאל נישט געגאנגען מיט א ר' אהרן איר הערט וואס מ'רעדט? זיין איידעם קרוב ונפטר ער זעט דער תלמיד זעט הרב פיקארסקי אז ס'שטייט דארטן אריינגייענדיג צום ר' דוד'ל סאכאטשאווער שטייט א איד ר' הערש לייב קאזשיקאווער רב ראש ישיבת חכמי לובלין און ער קען נישט אנטון דעם גארטל. גייט ער צו א תלמיד און העלפט צו דעם רבי'ן ער זאל קענען צובינדן דאס גארטל. ער זעט אז ער ציטערט מיט די הענט. קיינמאל נישט געציטערט מיט די הענט. א מענטש אויף דער עלטער מאכט זיך אמאל אזא זאך ציטערן מיט די הענט. ער זעט ער ציטערט מיט די הענט. ער קען פשוט נישט צובינדן דאס גארטל ווייל די הענט ציטערן אים. מ'איז ארויסגעגאנגען פון ר' דוד'ל סאכאטשאווער, זעט ער ווי ער טוט אויס דאס גארטל מיט נארמאלע פינגער, זאגט ער, רבי פארוואס האט איר נישט געקענט אנטון די גארטל? זאגט ער, מורא רבך כמורא שמים. ער האט אזוי געציטערט פון אריינגיין צום רבי אז ער האט נישט געקענט שולט זיין אויף זיינע הענט. דאס האב איך געהערט פון הרב פיקארסקי וואס איז געוועזן דערביי. מען רעדט פון א איד וואס איז געוועזן עטליכע און זיבעציג, און דער רבי איז געוועזן דאמאלס פופציג, און האט נישט געקענט צובינדן דאס גארטל מיט מורא, מורא רב. פארשטיי מיר עפעס א שטיקעלע דוגמא, וואס הייסט חסידות, וואס הייסט ביטול, וואס הייסט אימה, מורא רבך כמורא שמים. וואס דער זידיטשויבער זאגט, מורא רבך כמורא שמים, דו האסט מורא פון דיין רעבן, וויפיל דיין רבי האט מורא פון דעם הימל. מורא רבך כמורא שמים פון דעם רבי. פארשטייט מען? הרב דוד'ל סאכאטשאווער געוועזן א רבי, און דער תלמיד איז געוועזן א איבערגעגעבענער תלמיד, איז געוועזן א בוטל מבוטל, האט ער זיך פארלוירן, האט נישט געקענט צו דאס גאנצע. אט אט דער קאזשיגלאווער רב וואס מיר רעדן פון אים, שרייבט ער אין ארץ צבי, חלק ב', ער ברענגט דארטן אביסל חידושים. שרייבט ער, איך האב געהערט זכיתי לשמוע מפי מורי ורבי הקדוש אבני נזר, אז דער אבני נזר האט געזאגט אז יעדע יאר פון פריש פון נאך חמשה עשר בשבט פילט ער זיך אז די חידושי תורה זיינע בנגלה זענען בעסער געלונגען ויותר קרובים אל האמת. אבני נזר, א יעדע יאר נאך חמשה עשר. ער פילט עפעס אז די חידושי תורה זענען חשוב'ער, זענען מער געלונגען, מער קרובים אל האמת. אבני נזר. און די מעשה וואס ער ברענגט די קאזשיגלאווער רב איז פאר אונז עפעס א דבר לענות בו. וואס איז דאס ענין פון חידושי תורה און דווקא אין חמשה עשר בשבט? ס'איז אמת ראש השנה לאילן לגבי מעשרות, וואס האט עס א שייכות מיט חידושי תורה בדייקא? לערנען און נישט נאר לערנען נאר מחדש זיין אין לערנען, דאס איז דאך עפעס א זאך וואס דארף האבן א געוויסע מחשבה, ווי אזוי פארענטפערט מען אט דעם געוואלדיגן אבני נזר, ווי אזוי נעמט מען אט פון דעם אבני נזר פאר זיך אליין געוויסע הדרכות אין עבדות השם בכל אחד ואחד. אלע לערנען ברוך השם, אבער דער ענין פון לערנען מיט א ציטער, דער ענין פון לערנען מיט א יראה, דער ענין פון דעם חמשה עשר בשבט ראש השנה לאילן וואס אילן איז ביידע שמות הקודש, דאס איז א זאך וואס מען דארף אריינלייגן זיך אין דעם. מאך איך א שטיקל הפסקה, מען וועט אביסל טועם זיין, זינגען, מען וועט צוריק גיין אם ירצה השם אפצוטייטשן דעם הייליגן אבני נזר.